Kwambiri lerolo, msiku la lerolo, ndi program yomwe ilipo yomwe tikupanga ku Mangochi District kuno, yomwe tikuti UN Joint Program, yomwe mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana kuchokera maiko akunja komanso mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito Mangochi, monga anzathu a boma, ifenso ma NGO monga UNESCO, ofesi ya DYO komanso community development, ndi amene tikugwira ntchito ku Katuli kunoko. Nde ifeyo monga UNESCO tili ndi udindo mu ntchito imene ya joint program yomwe tikulimbikitsa atsikana kuti asakwatiwe msanga, komanso kunkhani za ubereki wabwino zokhuzana zomwe tikukamba zoti SRH, kuti atsikana akhale akuzindikira. Tikudziwa ndi mavuto amene amapangitsa atsikana ambiri kuti akalephere maphunziro awo, akabwerere mbuyo, komanso akasiya sukulu ija kuti atenga mimba, amalepheranso kuti akabwerere ku sukulu chifukwa kuti mwina alibe mwina upangiri wabwino omwe angathe kusatira kuti akapitize maphunziro awo. Athamangisa nanga amene anasiya kuti kunyumba kwavutika amachifukwa cha kwambiri. Nde chimene mafuna kungonena ndinena kuti chindwira ichenjire mavuto komwangali kuzinda kuleka kana chikunyumbakula. Okay, akuti zikusintha. Kusintha kwa mtundu wina wake omwe mukuona inu kuti chifukwa chokuti mwina Kuchenga kwako, apereke chisanzo chino yakuiona kuchenga pere kana kuchenga kwa kwantulu. Ukapita ku sukulu, ukaphunzira, ndikupeza ukamaliza bwinobwino sukulu ija, ndikupeza ntchito, mphamvu kapena kuthekera kuti utha kupeza zinthu zina mosavuta, ere. Amene anasiya sukulu mwina chifukwa cha uniform kaya chifukwa cha mavuto, kupita ku banja, banja sindinganene sindiloyipa, banja ndilabwino, komano kupita ku banja sikumathandiza kwambiri. Koma amuna anga abwere andigulire chakuti, eri nomwe iwe umatha kungoganiza kuti amuna panopa ndisangalasa, nditha kungogula fo ndilamo makhala oyipa. Pali chizonono, monga ife azimayi zimapezeka kuti mmalo moti munthu akhale ndi chikazi chabwinobwino kumaliseche, kumapezeka kuti akutulutsa mwina mafinya, koma mwina mtundu wotani wosinthika. Chimene chimapangisa chindoko chija ndichoopsa, chimatha kukafika ku ubongo, chimaononga ubongo. Tikugwirizana eti? Chindoko chimatha kukafika ku mtima, munthu amakhala ndi vuto la chani, la mtima. Zikumveka? Tili limodzi? Chindoko chimatha kuononga zoyembekezera, amapezeka kuti amatha kupasira chindoko chija kwa mwana wake nthawi imene ali achani, asanabadwe. Kumvekere? Mwana pobadwa, njira yodusa mwana kapena njira ija amadusa abambo ayidziwere, ndezimapangisa ifo choti muli ndi chizonono, matenda aja amamulowa mwana uja chani, maso, kupeza kuti mwana uja ngomanga chani, manthongo. Minaziona? Kumvekere? Mwana uja apanga manthongo. Matenda amene mayi anali nayo ndiye apasira mwana uja nthawi imene akubadwa. Imakhala chifukwa cha chani, cha matendanso opasana pogonana amene tili limodzi. Nde matenda amene wawa, munthu akaona zizindikiro asachedwe, afulumire apite kuchipatala. Chamuna ukaphunzira zakhale ndani? Ndizotheka museka mana mwana kasana president anatola kwa class George zinatheka pamene president ndifanga zakuno zakhala kuzira ngata kulumeza sukulu, mavuto sankakumana mwina so uniform imodzi, enaso manena kuti makolo amanga kuti apite kubanja, koma anapeza kuti anakapita sukulu. Pano ndi aphunzitsi, pano ndi anesi, ena akugwira wa polisi kanda auje chani atolankhani, kupeza kuti ndi sukulu iliyonse ndiyotani, zotheka. Ndi sukulu iliyonse ndiyotani? Zotheka. Suli sali malengera kuti kapena yakhale mwana wa mfumu kaya kuti kwanu kukhale kolemera, mangofuna ndikulimbikira, eti? Takumva chinthu chilichonse chikamachitika chimakhala ndi cholinga chake. Kukhonza zoti ukatha siku ndikuti ukhale uli mbanja ayeti kuchinamwali amupita kukavinidwa, amanena kuzambirimbiri, suti ndikane kuti ndizoyipa, komano zimakhala bwino ndi nthawi yake, eti? Suti akafuna kuti koma umoto kulowo chite mupite mukayese kugwira moto uja kuti muone kuti ndiucha, ndi zabwino zimenezo ngati, eti? Pa nthawi ino ya sukulu zimasangalatsa choti chimene mlini kukhala pa sukulu kenako kupite. Dzina langa Patricia Lameki. Ndimaphunzira ku ujeni ku Malindi St Martins CDSS. Ndinapeza mimba nditangolowa form 2 kumene. Nayamba form 1 pa ndinamaliza bwinobwino, koma form 2 ndinapeza ndi mwamuna. Basi nkundipasa mimba wakomweko ku ujeni ku Malindi komweko. Atandipasa mimba ndinabwera ku nyumba kumayera mimba ija kumandithandiza makolo anga komanso chisamaliro mwamuna uja samandipasa, amandipasa ndi makolo anga. Mwana atabadwa ndinabwera ku sukuluso kukayamba form 3. Form 2 nalemba mayeso nakhoza ma subject 5. Aujeni aphunzitsi anandipanga kuti upite mu form 3 uzalembera subject imodzi. Tapanga zimene zija sizinandithandize, ndinabwera kuti ku nyumba. Mwana woyamba amene naberekayo anandisiya. Ndiye kutero ku bambo anga anati basi ungotani mmene uganiza wekha ungatani. Nati bambo anga apapa sizili bwino, sinango sukulu sinapangenso bwino kuti ndipitenso ndikapeza mimba yapachire kuli bwino ndingotani ndingosiya ndikwatirane mwamuna amene nditafunana nayeyo nzakwatirana naye kumatani kumalirana. Ndiye panopa mwamunanso amene anandipasa mwana woyamba uja anazabwera kundithandiza bwinobwino, basi apapa likhale chani likhale banja, basi nkundipasanso mimba kundisiya. Panopa ndiye ndinamupanga kuti basi uzipita kwanu ndine titani tisakwatiranenso iwe uzingopita basi. Ndiye kutero mwanayo ndili naye panopa wamwamuna. Oyambanso anali wamwamuna. Mmene tayendera masukulu onse amene tinapanga target masukulu okwana 10, tikuonabe vutoli ndi lalikulu ndithu chifukwa anawo amatha mukatha kuwayendera amatha kulonjeza ndithu kuti tibwera ku sukulu, amatha kukayambanso sukulu ija kumapita, koma chifukwa mwina chakutalikira kwa mitunda fika masukulu ambiri akulekeza Sunday 4 ena Sunday 5, ndiye kuti akapeze sukulu ya Sunday 8 ndi mtunda wautali, amapeza kuti amatha kuyenda mwina wiki imodzi apita ku sukulu kuja, akapita ku sukulu kuja ona ati eyi aba kuli bwino ndingobwera ndisiye, pezekanso ana aja amabwereranso kukakhala pasi chifukwa cha mitunda yakutalikana kwa masukulu. Mapeza kuti ana ambiri ali kumuzi ku sukulu kuli ana ochepa, akangofika class yoti akayamba Sunday 8.